Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, yas'alul 'abda 'an fadli 'ilmihi, kama yas'aluhu 'an fadli malihi. Yas'alu panèka bhâkal atanya Allah al-'abda dâ' kabulâ 'an fadli 'ilmihi, dâri bi-lebbina èlmona orèng. Dâ' remma sè èmaksod atanya? Kakè èlmona jhuwâ èbâdâmma'an, èajhârraghi kasapa'an, èamallaghi enjâ'? Ompamana, kan kaulâ bân panjhennengngan andi' èlmo. Èlmo jib wajib hokom. Sulamut Taufik kan jib wajib hokom. Ta' lècèk, apa jâng lèma' bâkto, apasa. Nèka kan jib wajib hokom. Dâri jib wajib nèka fadlun, pon, lebbina. Èpadâmma'an èlmona kakè. Nèka sè èmaksoddhâghi, yas'alul 'abda 'an fadli 'ilmihi. Kama yas'alu, akadhi ollèna atanya Allahu dâ' ka ka'dissa' èngghi orèng, 'abdan, 'an fadli malihi, dâri bi-lebbina artana orèng. Ollè dâri dimma bi-lebbina arta? Wa fima anfaqahu, nafaqahu dâmma bi-lebbina arta. Nèka sè èmaksoddhâghi yas'alul 'abda 'an fadli 'ilmihi. Mon jib wajib kan lakar la wajib kaulâ panjhennengngan onèng. Ghâmpang can lambâ' Sulamut Taufik ka'dissa', la rèng awam, la rèng tanè, la orèng pèkè'è kabbhi kodhu onèng. Nèka sè ta' ollè èkalako, sè haram bân laèn samacem. Èngghi kongang bâdâ permasalahan ca'na Sulam ka'dinto haram, ca'na sèttongnga makro, saompamana kongang. Coma, oh ya, mon dhiyâ kèna jhâ' nya'-bânnya' andi' èlmo kèna. Lagi tanya'aghi bi' Pangèran. Orèng andi' èlmo nèka pagghun. Jhân bânnya', jhân tèngghi dârâjhâddhâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi di antarana can lambâ' bâdâ keterangan jellassaghi orèng nèka andi' èlmo tapè maso' naraka. Iyâ, karna kalakowanna lopot. Maso' naraka kongang. Coma pan la maso'a ka sowarghâ, Rasulullah pan ngènoma neng è talaga, èènomè dâri astana Rasulullah. Rèng andi' èlmo ghun laèn. Innallaha ta'ala yus'iru jahannama kulla yaumin fi nisfin nahari wa yuqbidhuha fi yaumil jumu'ah. Haditsun dha'ifun. Sampèyan nèka kan bânnya' hadis dha'ifah. Congo' kaidana è dâlem usul, è dâlem mustalahul hadis, carana ngamallaghi hadis dha'if, syaratda kodhu ta' bertentangan kalabân hadis laèn, kodhu bânnè ajellassaghi halal bân haram, napa bân samacemma. Kecuali ta' nemmo dalil polè, kecuali kan lagi bâdâ èbahas nèka. Congo' mustalahul hadis sampèyan. Nang Manhajul Latif bân seterusnya. Bân ghi, ka'dinto kan ghi kongang bâdâ sè angkana neggu' syarana sè èghi sareng ulama è tafsir. Syuruhul hadis mateppa' napa nèka hadis èamallaghi napa bhunten. Karna dhaif, kongang dhaif neng è kanto, tapè bâdâ dalil laèn sè mendukung. Ta' sakabbhiyânna dhaif ta' bisa èamallaghi. Mendukung sepamahaman.